Hello viewers, once again apnan sob ke welcome kura janai di ase. Viewers, ajikali laga dunia tu na, aji galti kuribo, kali maaf mangibo. Etu laga dunia te mohan buhi ase de. Etu pra galti kuribole bi eku sorom nai, eku regret nokore, eku bhoi nalage. Etu nisnai maaf manga bi enekai ase. Viewers, recently etu chokra pra Naga manu khan mohan sob ke warning dia thakise. Etu bi last warning. Alag warning bi nohoi de, last warning dia thakise. Assam pra kiman Nagaland te goods khan tu supply kuri, etu khan sob bi rokhai dibo koina tai mohan ke warning dia thakise. To aji morning laga khobor hisab te tai pra tai laga galti opor te maaf manga dikhi pai ase. To tai laga video ke mohan sai kena jabo. Etu laga age te etu chokra kormo nohoi hoile, bhai, andas te kotha nokobi. Ajikali laga dunia tu na ekta global village ase o. Apna tu hoile Guwahati side te buhi ase koise. Aro Guwahati aro Nagaland kiman dur ase. Distance tu thakibo. Hoile bi, etia koa nisna dunia tu hoile ekta global bosti nisna hoi jaise. Etu pra mohan andas te ekjon ekjon laga faida te kotha nokoile bhal. Jani kena hosa ase. Etu thik pra jani kena etu ke base kuri kena kotha koile tu bhal thakise. Hoile bi apna pra andas te Naga manu khan mohan ke insult kura thakise, warning dia thakise. Next day eneka repeat nokuri lobi. Naga manu khan mohan bhal hua pra apna ke etia tak eku nokuri kena buha ase. Hoile bi ki jane, apna laga opor te ki ki bi ahibo pare, etu tu moi bi kobo napare. Hoile bi etia koa nisna ekjon ekjon ke insult kuri kena, eneka last warning di kena, eneka tu hoile kotha tu hoile next te bi nokoile bhal. Aro tai pra koa hisab te viewers, ekjon manu ke tai eneka reply dia ase, koi kena koi ase. Etu kun ase tai pra bi koa nai. YouTube te eneka video bona ke tai bi etu ke reply kuri kena eneka koa time te Naga manu khan use kura tai galti kurise, etu pra maaf dibi koi kena tai koi ase. Etia etu bhai tu hoile jani lobi, social media te kineka kotha kobo. Etia judi moi pra apna ke kotha koi ase, etia moi screen te apna laga photo dekhai kena, nohole video khan dekhai kena kotha koi ase. Eneka kuribo lage to. Andas te Naga manu khan koile to mohan sob ke dekhabole sure ase. Etu pra andas te kali pusung pe eneka misu misa kotha nokoile bi, kile koile ajikali laga kotha tu na wildfire nisna ase de. Apna laga galti pra, moi laga galti pra, even Assam state aro Nagaland state majot te bi dangor issue olai dibo pare. Eneka ekjon ekjon ke mon bia pabole nadibi. Andas te misu misa kotha pra na Assam aro Nagaland laga relation bhangabole kosis nokoribi. Assam te Naga manu khan bhorta kam kuri kena ase to. Aro Assam manu khan bi Nagaland te bhorta kam kuri kena. Tui ekla nohoi to, dunia te. Moi ekla nohoi to. To ekjon ekjon laga kotha koise koile to etia Nagaland te thaka Assam manu khan ki bhabana kuribo? Aro Assam te thaka Naga manu khan kineka bhabana kuribo? Etu pra next day andas te kotha misu misa nokobole etu bi janai di ase. Etia viewers, tai laga apology video ke mohan sai kena jabo. Tumi khan Naga manu ekbar Nagaland gate tu bon kuri kena dise koile, Nagaland Assam pora saman najaise koile, Naga manu khan khabole bi napabo. Itu pora tumi khan ke ami last warning dia laga ase. Nagaland te thaka manu video dikha to ekbar sob manu ke share kuri dibi. Tai Nagaland laga kotha pora ki ki koi thakise, kunba manu bujise, kunba manu buja nai. Itu pora tai logote moi aise. Kohima pora tai logote milibole aise, tai ke message kurise, kuri kuri na aji last aji ahibo parise. Moi tai la osor te aise, Guwahati side laga ase etu chokra to. Ki nimite Naga manu laga kahani loi kena video banaise, ki nimite bimasa, ki ki jamela ulaise, apni ki nimite ki mon dukh koi kena eneka kotha kurise, ekbar viewers khan ke koi lobi to. Poila to first apni iman tate camera te sabi, sai kena kotha kobi. Poila first apni iman dur pora aha to apni ke thanks janai ase moi phale. To moi koa to Naga manu khan upor te Naga manu laga bodnam kora to na. Itu to ekdom golti ase koise koile. Kile koise koile moi Naga manu khan ke bodnam koribo nimite itu video bona nai. Moi video itu nimite bonaise, ekjon Naga chokra pora ki jati ase, Lota ase na, Ao ase na, Angami ase, itu kobo napare moi. Hoile bi tai video te moi dekhibole paise je tai ekta video te koise, Naga manu khan bhal pora sabi. Itu Nagaland ase na, Naga manu laga ase na, plains manu laga ase, sai dibi. Eneka hoise koile piche te Naga manu khan bi thakibole napabo. Kile sob manu village manu ahi kena dukan ukan khuli kena sob borta hoi jaise. Eneka koi kena tai video banaise. To itu upor te moi olop gussa hoi jaise. Gussa hoa pora moi itu tai ke reply dise. Moi sob Naga manu ke dia nai. Moi apni khan ke bi koi ase de, morom pora video tu last tak sai dibi. Kile koise koile, tai eneka koa tu duijon manu logote jhogра kuribole eneka video banaise. Naga manu khan gussa hoi kena village manu khan ke digdar kuribo nimite tai itu video banaise. Itu upor te moi tai ke kobole bisarise je Naga manu hoile bi, village manu hoile bi, Bharat, India bhitor te kun kun jaga te jaise koile bi, ki business koribo, ki khabo, ki nakhabo, itu nijor nijor morji ase. Nijor personal matter ase itu. Itu ami aru tumi koi kena eku labh nai. Aru eneka koise koile duijon manu to ene ahi kena jhogра lagi jabo. Itu pora moi tai ke koa laga. Hoile moi ekta golti koise je Naga manu khan koise koile sob manu, sob Naga manu upor te ahi jaise. Sob manu aru itu pora Dimasa, Dimasa laga kotha koi thakise. Hoi, Dimasa. Itu tu mistake hoise na, hoi, hoi. Dimasa aru Naga manu koa tu itu bi mistake hoise. Hoile bi Dimasa manu khan bi, Naga manu khan bi apni khan ke request kori ase, itu loi kena apni khan mon biya nakoribi. Chuto bhai bhabna kori kena maaf kori dibi. Kile koise koile moi milabo chesta korise, hoile bi moi ekta kotha tu golti koi dise. Naga manu khan koa pora apni khan bi mon biya paise, mon dukh paise. Apni iman kotha kobole kam nai etia na. Hoi, hoi. Apni khan Naga manu, Nagaland te kiman manu thaka manu, mon bishi dukh lagise. Hoi. Dimasa aru Naga la kotha koise, iman dukh lagise. Uitu chokra laga video banaise, uitu laga reply dibo lage. Hoile Dimasa aru Naga manu koa pora mon dukh bishi lagise. Hoi, hoi. Itu pora viewers kiman manu Nagaland te thakise, dikhise, video viral hoise. Itu nimite apni kineka maaf mangibole lage, itu tu maaf mangibi. Itu moi choto bhai ase, maaf kuri dibi. Kineka kobole ase itu tu moi all Nagaland Naga manu khan ke, uthai kena bhal pora kobi. Naga manu khan ke, Naga Chema dada khan ke nijo chuto bhai bhabna kori kena itu pora maaf kori dibi koa tu moi sob usorte moi maaf sai ase. Kile koise koile, aru ekta kotha kobo, maaf to apni khan usorte mangi ase, kile moi ekta golti kotha koa pora. Hoile bi moi ekta kotha koi ase de, apni khan sabi, content banabole ase, nijor content banabi. Manu ke target kori kena, ki ki jati hoile bi itu khan ke target kori kena eneka video nabanabi, apni khan ke bi request kori ase moi, jur hat kori kena. Aru sob jaga laga manu sob jaga te jai kena berabo pare, kam koribo pare, business koribo pare, eku objection nai. Itu sorkar pora bi mana kora nai, apni court pora bi mana kora nai. Eneka hoise koile to ekta jaga laga manu aru ekta jaga te jabo naparibo. Aji laga video to moi iman tak dise, pichete aru video di thakibo. Nagaland loi kena, kile Naga manu bi ami khan manu ase, aru ami khan manu bi Naga manu ase. Sob bhai bhai ase. Hoi, tai to video te koise maaf mangise. Hoile tai buja nai, by mistake hoise. Maaf mangise, sob manu viewers khan kiman manu saise, choto bhai hisab te tai ke maaf kuri dibi, tai to maaf mangise. Hoile tai na buja nimite content banaise aru Naga manu aru Dimasa la kotha koi dise. Tai content tu itu chokra upor te banabole lagise. Tai tu eneka koise, sob bahar manu, plain manu eneka ghuri ase koise. Hoile plain manu kamaile bi Naga manu pura pabo, Dimapur laga manu e pabo. Tai ekla tu sob kamai kena kitia bi nalobo to. Itu pora tai mon dukh hoa pora video banaise. Tai mistake kura tu Naga manu aru Dimasa la kotha koa pora ete by mistake kurise, tai tu maaf mangise. Moi ek hapta pora iman kiba kuri kuri na tai laga usor te aise, choto bhai ase, tai maaf mangise. Kiman viewers khan dikhise, morom pora maaf kuri dibi, apni khan to. Aru ami khan la itu tai laga bosti te ahi kena itu gaonbura khan logote koise, sob logote maafi mangise tate, tate tu video banabole allowed nai, koa pora moi tai ke uthai kena ekta jaga te ani na tai ke video banai ase, itu pora maaf mangise. I'm really sorry, ki ki koise choto bhai hoa pora maaf kuri dibi de. Ete bye bye.